Nyob zoo hnub tshiab nawb, nyob zoo rau kuv txhua tus phooj ywg los yog hais tias tsoom saib sawv daws na yom. Hnub no ces tshav kub, ob peb hnub tas los no ces tsis tshav kub thiab ntuj pheej los los nag ces tsis zoo nkaus li tham mab xaj tsis zoo nkauj yom, ces hnub no ces tshav kub kub tag zog. Tam sim no sawv ntxov tab tom pab mas li 8 moos tawm tej ntawd na. Ces hnub no kuv yuav nce mus puag saum lub roob puag saud na, saum qaum kev no rau puag saud ces kuv coj peb mus saib lub zos Moos Os Tiaj Nqeeb na. Niaj hnub nyob rau hauv zos xwb ces tsis pom peb lub zos xyov zoo li cas li na. Ces hnub no ces kuv nce roob, nce roob mus puag saud coj nej txhua leej txhua tus mus saib lub zos Moos Os Tiaj Nqeeb seb zoo li cas na. Nej cov ncaim mus ntev ntev ces tej zaum nej kuj tsis tau pom lawm thiab, ces hnub no kuv nce saud coj nej mus saib na. Ces peb mus ua ke na, ces kab ntxhab no rau saud na, no rau saum lub rooj vag saud ces pais puag saum roob na. Ces peb mus ua ke na yom. Txoj kev ntxhab nce toj no, ob peb hnub no ces paj toj ncaim twb tawg no na, zoo nkaus tsis ntev kiag xwb, paj toj ncaim twb tawg. Nra pog no ub nce toj dhau, ua kuv hais lus pa hlob pa yau li os. Nce toj no rau saud, mus txog saum ntej no mas ib tso tig rau sab tim zos Moos Os Tiaj Nqeeb rau peb saib na. Ub, sab tshaj li. Nyob qhov no tsom seb, zos Moos Os Tiaj Nqeeb os lawm. Zos Moos Os Tiaj Nqeeb mas loj dav kawg thiab, tab sis mas muaj niag dej no kem lawm es ib co nyob sab tid, ib co nyob sab tim no ces zoo nkaus li tsis pom coob na yom, thiab ib co kuj tseem nyob ploj rau nrad tag thiab. Ib co nyob ploj rau puag nrad, puag nrad hoo hnia no ces nas hnia tseem tab tom kawm ntawv na. Ob lub ntev ntev liab liab nram no ces yog hoo hnia. Yog lawv nej cov ncaim Moos Os Tiaj Nqeeb pais ntev ntev ces ua tib zoo saib nej thiaj paub tias kuv nyob sab twg no na. Zoo li no na. Thaum ub nej nyob ces tej zaum kuj ho tsis zoo li no thiab na yom. Nej nyob ces kuj ho txawv thiab, tsam no ces lawv ho muab kho tag ces ho txawv no thiab no na. Ces kuv mam li nce mus puag saum toj saud seb puas pom pais rau sab Pas Las na. Ces kuv mam li coj nej mus saib rau sab Pas Las no lawm. Cov npoo roob puag tim no ces yog es puag thaum ub lawv hais tias muaj txoj kev es lav tuaj pais sab Moos Cab no na, tab sis mas kuv tsis tau mus ib zaug li os. Ces kuv yuav coj peb nce lawm saum toj saud kom nws thiaj li pom rau sab Pas Las thiab na yom. Tsam no ces kuv tuaj tshwm plaws rau ntawm lawv ib daim qub teb no na. Tshwm plaws no ces pom kiag kev tsheb puag tid rau puag nram Pas Las. Nce toj tuaj sab kawg. Tsaib no ces lawv luaj qhov no rau puag pem ua nplej na. Ces qhov no ces lawv muab tseb zaub nyuj tag lawm. Nram no ces qhov no ces tig los mus rau Moos Os Kas, Moos Os Kas Tiaj Nqeeb na, lub zos Tiaj Nqeeb. Sab tim no ces taug txoj kev tsheb no rau puag tid ces puag nram Pas Las. Nyob qhov no tsis pom Pas Las na, pom cov liaj mus nram Pas Las xwb. Pas Las ces nyob ploj puag tom lub roob loj loj nti no na. Ua tuaj txog qhov no mas pom roob zoo nkauj txhua txhia qhov chaw. Kuv tsis paub tab sis lawv tias puag tim lub roob no ces yog lub laj, lub laj roob ntsuab puag tim no ces yog txoj kev qub pais Moos Cab no na. Txoj kev qub pais Moos Cab no tab sis kuv tsis tau mus dua ib zaug li, ces kuv tsis tau paub li. Lub zos Mus Om Tiaj Nqeeb no ces koog niag me nyuam hav zoov no ntim ces kuv tsom pom tsis tas rau peb sawv daws tau saib na yom. Ces kuv tsuas tsom li no xwb. Txoj kev tsheb no mas zoo nkauj kawg, muab ua lawv kev puas yas zoo zoo thiab. Nej cov ncaim ntev ntshe nej twb tsis cwm thiab na. Los txog qhov no ces kuj pom yuav luag tag peb lub zos thiab. Ces pom yuav luag tag peb lub zos thiab na. Ces kuv maj mam tsom li no hais tias tus dej ntws li cas thiab txoj kev tsheb tuaj li cas na yom. Ces tam sim no ces nyob rau hauv lub me nyuam kwj ha es tus me nyuam dej no ces neeg twb los ua vaj ua tsev rau hauv zaj no tag na. Rau lawv cov qaum liaj no ces neeg twb los ua vaj ua tsev tag rau hauv no lawm. Ces pais li no, pais li no rau puag nram Pam Las na. Tej no ces lawv muab luaj teb zaub nyuj tag li os, du lug xwb na. Tsom no ces pom tsheb khiav dawb vog puag tim tej kev tiag. Txaus kho siab kawg. Kuv tuaj ntxov zog lawm es zoo li tsis tshua muaj kab tsw sem quaj na. Yog es tav su tej ntawd mas ub, kab tsw sem quaj zom zaws mas ntshe yuav ua cas kho siab lawm. Tab sis kuv tuaj laib ntxov zog lawm, tam sim no ntshe nyuam qhuav 8 moo tawm 9 moo xwb na. Ces tsis muaj kab tsw sem quaj, tab sis mas coj nej tuaj saib zos Mus Om Tiaj Nqeeb. Nyob puag saum roob no saib Mus Om Tiaj Nqeeb zoo nkauj kawg, Mus Om Tiaj Nqeeb no. Tau ncaim thawm zaws. Los txog qhov no ces pom yuav luag txhua. Pab tau ncaim tawg zaws no mas kho siab kawg. Pab tau ncaim tawg liab vog tej ntawd li. Lub no ces yog lub khaib thab ham na, khaib thab ham. Niaj hnub no tseem muaj thab ham tuaj nyob hauv no thiab na. Ces kuv coj peb txhua leej txhua tus tuaj saib Mus Om Tiaj Nqeeb li no xwb na. Lwm zaus muaj dab tsi no los kuv mam ho rov qab tsom tsom rau peb sawv daws tau pom thiab tau saib dua na yom. Ces yog hais tias nej leej twg es ho nyiam saib txhua tsav txhua yam nyob rau ntuj qub qab thiab no ces ho pab es tiv tam pub rau kuv thiab na. Ces peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo nej txhua leej txhua tus.